Michael Nuwagira Kaguta ou abaingi barikumanya nka Toyota arikwebembera ekibiina kya Team Chairman MK Project ekirikwebembera emirimo ya General Muhoozi Kainerugaba arikukora naagira ngu abantu abarikuhabisa abanya Uganda ngu ekibiina kyabo nikihakanisa ekya NRM abo nibaba batarikwendeza eihanga. Emirimo ei turikukora nitugikorera muvumenti. Ku turikuba nitutambuza engiri ya MK, obwire buriho abantu nibakura, tokabaasa kugira ngu omuntu naaza kuhitsya emyaka 200. Kwonka twine okweteekateeka, twine okwetebeekanisa. Nyentsya, obwire tushangye tweteekateekire. Toyota agambire ebi obu abaire nabugabuganaho ab'obukiiko bw'ekibiina kya Team Chairman MK Project omu disiturikiti mukaaga eza Kigezi Sub-region okuruga LC I okuhika aha disiturikiti orubaire ahari Bunyonyi Safaris. Itwe nka Team Chairman nitugyezaho okwengeginga eminyeeto eine talents na n'okubayamba tukagidevelopinga. Harimu abeshongozi, titukwetenga ngu obe noyeshongora orujungu kuza kuba international. Aa abo abanigeria abu orikureeba nibeshongora omu rurimi rwabo. Nituza kukwatanisiza hamwe twena nk'abanya Uganda omu muringo oguhikire tugambe na bakama baitu abatwire nibatwebembera ngu mbwenu ku mwakukooha Ninga mwagira ei mwahika, turi ready mutwaze ekintu. Orukiiko oru oruhikirweho bakuru b'entebe za kataano ahabwa disiturikiti mukaaga za Kigezi bakwasize Chairman Toyota ekihandiiko eky'okuheereza General Muhoozi ekirimu ebintu ebi barikumushaba okubakorera nk'abanyakigezi. Embeera tebenkana yehumurire Kigezi yoona neyawe kandi tokuronda omwanya mukye. Turamusaba ku ari Ruhembogo-Njura Ssabarwanyi agende afashe Congo itereere nkuko yatereje ibindi bihugu kuko arabishoboye. President Museveni arabishoboye. Aba bashabire General Muhoozi okwija okubatayayira bakamusiima ahabw'okwigura ensharo ya Uganda hamwe na Rwanda eyabaire eteganiise eby'emishuuburo yaabo obwe bakingire. Tushaba ngu MK aije kunuya tumuhostingeho areebe Kigezi nkoku ekusha, tumugambire nkoku tukumukunda nawe areebe love ei abantu bamwiniire. We must sustain what we have achieved kandi ku sustaininga egyo peace na development egyo ei twine nituteekwa kutandika ezi shaaha. Abarikwebembera obukiiko bwa Team Chairman bashabirwe okuba eky'okureeberaho omu bantu kandi batakataanisamu abantu kureka bagarurire abanya-Uganda amatsiko